Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut stelle mer eis e puer allgemeng Froen iwwer Kleeder an d'Ausgesinn. Wéi grouss bass du? Ech sinn ee Meter 80 grouss. So. Wat fir eng Faarf huet däin T-Shirt? Mäin T-Shirt ass blo. Wat fir eng Faarf hunn deng Aen? Aen, meng Ae si donkelbrong oder meng Ae sinn. Hoppla, donkelgréng oder meng Ae sinn, ah jo, dat kann ech vläicht och nach drënner schreiwen, meng Ae sinn hellblo. Dat ass den Ënnerscheed tëschent donkel an hell. Hues du laang oder kuerz Hoer? Ech hu ech selwer ech hu kuerz Hoer oder ech hu laang Hoer. Wat fir eng Schonggréisst hues du? Meng Schonggréisst ass 43. Hues du e Brëll? Nee, ech hu kee Brëll. Hei si ganz vill Leit, déi soen, nee, ech hunn net Brëll. Ne, dat ass e Substantiv an do soe mer da kee Brëll. Brëll ass och männlech, e schéine Brëll. Wat ass de Géigendeel vun dënn? De Géigendeel vun dënn ass déck. Dees du léiwer eppes Deieres oder eppes Bëlleges un? Ech doe léiwer eppes Deieres. Oh, ech perséinlech, ech doe léiwer eppes Bëlleges un. Jo. Dat ass méi sécher hautdesdaags. An dann 9, wat dees du am Summer un? Am Summer, da kënnt d'Inversioun, doen ech eppes Liichtes un. A wat dees du am Wanter un? Am Wanter, äh, ja, richteg, am Wanter doen ech eppes ähm, Waarmes un. Voilà, dat sinn e puer allgemeng Froen. Solle mer se eng Kéier widderhuelen? Ähm, wéi grouss bass du? Ech sinn 1,80 Meter grouss oder 1,70 Meter oder 1,75 Meter, dat ass jo egal. Wat fir eng Faarf huet däin T-Shirt? Mäin T-Shirt ass blo. T-Shirt ass männlech, he? Ech kann een och soen, äh, jo, ech hunn e bloen T-Shirt un. Vergiess den un net. Ech hunn e bloen T-Shirt un. Am Kierper, je le porte. Wat fir eng Faarf hunn deng Aen? Meng Ae sinn donkelbrong oder meng Ae sinn hellblo oder wat och ëmmer. 4, Hues du laang oder kuerz Hoer? Ech hu kuerz Hoer. Wat fir eng Schonggréisst hues du? Meng Schonggréisst ass 43, dat ass. Pointure, hein, des chaussures. Hues du e Brëll? Nee, ech hu kee Brëll, männlech. Wat ass de Géigendeel vun dënn? Déck. Dees du léiwer eppes Deieres oder eppes Bëlleges un? Ech doe léiwer, ech doe, eieieiei, ech doe léiwer eppes Bëlleges un. An wat dees du am Summer un? Am Summer doen ech eppes Liichtes un. Wat dees du am Wanter un? Am Wanter doen ech eppes Waarmes un. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op. Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.